see pere, nagu te kuulete, mul on hääl veits haige, sest et mina hakkan, ma olen õigemini haige, kurk on räigelt haige. Anyway, mis me täna teeme? Käime viimast korda surfamas ära. Miks viimast korda on see, et ma tegelikult lähen selle kuu lõpus Austraaliast Eestisse tagasi lõplikult. Ja sellest ma räägin natukene hiljem, aga ma viin meie Austraalia sõbrale täna viimast korda Eesti asju, Eesti kaevušokolaad, Eesti kommid ja siis Eesti tipikaste. Ja pärast vaatame, mis arvamused tal sellest on. Aga ma ei tea, kui hea mõte see surfa minna on, sest mul on hääl nii ära. So Connor, I have few things for you. This is Estonian chocolate and this one is for the chips, dipping sauce. You have to mix it with the sour cream. And I have few candies for you. Maybe you can taste one of them. Alright. This one is Tallinn, Estonian capital city. I don't know which one is better, Aneta. Well, like the cute one. I mean the color. This is one of my favorites. Yeah. I think I've had one of these before, something similar. You had? Yeah, I tried one. You're joking. I'll try this one. The same mixed candy one day and I gave it to you. Oh shit, then you have I'll to try try another this one. I reckon you're gonna like that. Yeah? Yeah. Got it. Our birdie is going. I'm going home. Gonna come. Yay! Nali! Tere! Me lähme nüüd natukene siis brunchi sööma. Smoke time. Smoke time. Meil on üks lemmar välja kujunenud siin Sandbar. Hommikuti on seal väga head söögid. Nüüd lähme vaatame, mis siis brunchi ajal on. Yeah. Naudime ilma. Täna on väga ilus ilm. Üllatavalt ei ole nii tuuline. Yeah. Mõnus. Mõnus. Ei ole küll nagu talv suvi on. Täiega suvi. How do you feel, Colin? Okay, just Tack good. had a really good surf. The waves were just perfect. Yeah. Dream conditions. Dream conditions. He's professional. Not like us. Yeah, we're drowning. Anyway, see ya, bye! No nii, tere tulemast tagasi. Mul on jäänud siis Eesti minekuni umbes nädal aega ja ma mõtlesin, et ma tänase jooksul räägin teile ka, mis põhjustel ma lähen täpsemalt. Ja kuna mul on veel majatuur tegemata teile, siis täna saate selle majatuuri ka veel. Aga kuna ma kohe lahkun, siis jah. Nii, väljast näeb selline välja. Siit lähe siis sisse. Tere! Sisse on nüüd tuba siis. Hetkel on suht laiali, sest et mul on 2 kohvrit nüüd lähevad esmaspäeval veduga ära. Siin on siis mu suur voodi, 1 garderoob, 2 garderoob, duširuum, vets. Nii et jah, sellega mul vedanud enda oma kõik. Siin on siis garaaž, siin on meetetuba, siin on teise hausmeigi tuba. See on siis suur tuba, siin saab vaadata telekat. Köök. Siis meil on ka bassein seal taga, pillardilaud otse ees. On siis põhimõtteliselt teiste inimeste magamistoad ja WC-d. Nii et ja, selline see meie majak välja näeb. Alustuseks, milles ma siis räägin, on see, et ma olin vahepeal räigelt haige ja siiamaani natuke olen, et köha on veel, aga hakkan terveks saama. Nii et ja, aga praegu on Austraalias mingi tõbi, et kõik on nagu järjest haiged. Ühesõnaga, ma olen Eestisse. Põhjus väga lihtne. Kui ma Eestis käisin, mul tekkis koduigatsus, pereigatsus, sõprade, lähedaste igatsus. Väga lihtne põhjus, miks ma sinna lähen, ongi see põhjus. Jah, muidugi korra mul kassis ära, sellepärast, et hetkel on väga raske tööd leida linnas. Väga lihtsasti ei saa nagu jaole, kui ei anna endast kõik. Ja ma otsustasin hetkel niimoodi, et ma olen Eestisse. Ma ei tea veel, kas ma tulen tagasi, aga hetkeseisuga pool aastat kuni aasta. Võib-olla ma tulen tagasi siis kas tavaviisaga või siis sponsoriga, kui mul peaks see võimalus tekkima. Eks ole näha täpsemalt, et Eestis olles hetkel ma siis lihtsalt kavatsen tööd teha ja trenni ja siis kui kunagi töö tuleb, siis tulla ka siia tagasi. Aga täna ma käisin igastahes Totis, uuendasin oma juhi, DOT, ühesõnaga Department of Transpiration. Uuendasin oma juhilubasid, sest et mul saab nüüd 16 jaanuar selle läbi. Igaks juhuks, et ma ei viitsi tagasi tulles sellega hakata tegelema, et kui ma peaksin nüüd tulema siin alla aasta pärast tagasi, et siis hakata uuesti neid dokumentide probleeme tegelema, et sellepärast ma uuendasin, see ei maksnud väga palju, mingi $40 ainult ja aasta pikendus. Nii et ja, et see võimalus ka
olemas. Siis ma käisin printisin ühe paberid ära veoks. Ühesõnaga väga raske süsteem, ärge tulge kunagi Austraaliasse nagu mingi 100 asjaga või vähemalt ärge koguge 100 asja endale. Ühesõnaga, siin on mingi 11 lehte allkirjastatud kõik, mis mul kohvris on, sest et ma saadan 2 kohvrit ette ja väga kallis on ette saatmine, et mingi 600 eurot vist läks maksma 2 kohvri saatmine ja mõlemas kohvris peaks vist olema 20 kilo midagi siukest ja pluss siis ma lähen tagasi veel ühe kohvriga. Siis kui lennujaamasse on ka kuni 30 kilo võetud mul, et päris kalliks läheb see trip tagasi Eesti. Nädal aega on jäänud, mõned kohtumised on ka veel inimestega teha ja vaikselt hakkab tuba tühjemaks minema, sest annan kas asju ära või siis saadan kohvrid Eestisse. Tegelikult on veits kurb olla. Vähemalt 2 nädalat tagasi ma otsustasin, et tahaks edasi jääda, aga kuna mul juba piletid asjad on olemas, siis hetkel jääb nii. Kui ma tõesti tahan tagasi tulla, siis Eestis asjad maha müüa ja nii lihtne ongi. Eks seda näitab tulevik, mis saab, sest et ma tegelikult tahtsin mingi kooli minna. Ma ei tea, seega. Ja, eks ma täna tegelen selle kohvri teemaga. Esmaspäeval lähevad kohvrid ära. Ülejärgmisel nädalal esmaspäeval ma lendan. Varsti ma olen kodumaal jälle külmaks perioodiks kahju, sest et siin hakkab kohe suvi. Kohvrid on pakitud selliselt. Ilge jama on nende labelitega, ühesõnaga. Need 3 lähevad kohvri külge. Ma pean poodi minema teipi tuua. Nüüd ma lähen Panningsisse siis mingit teipi ostma. Tšau Elis, täna on sul eelviimane nädalavahetus ning ma kutsun sind sellisele teekonnale, kus kõik sai alguse, kui me saabusime siia Austraaliasse. Tulemas on ka üks meeldejääv kingitus sulle, nii et pane valmis ennast. Täna tuleb üks mega õhtu. Hei hopsti, kuna õhtu on nüüd kätte jõudnud ja vaikselt oleme ennast sättinud, siis tänaseks väikseks peoks, siis alustame. Lähme üllatame Elist ja alustame siis Elise kingitusega. Elis! Tule lähme, alustame siis väikse kingitusega. Nii. Kahtlane. Tegelikult tead mis, teeme veel põnevamaks. Paneme salli sulle silme ette. Ei pane. Arvad? Ma panen niimoodi. Ole nii sees, okei, ma ei vaata. Miks ma ei taha tulla? Okei, nii, anna mulle käsi ja siis lähme. Ma arvan, et see mingi üle. Ma kohe teen sisse juhatavaks. Palun mine. Nii. No. Tee silmad lahti. No. Ma teen sulle ette juhatava asja. No. Igatahes. See, mida sa nüüd praegu nägema hakkad, on need inimesed sinu jaoks väga kallid. Kahjuks need inimesed väga edu ei võtnud, aga võib-olla nad saadavad järgi. Igatahes naudi, kuula. Alustame kohe. Passi. Miks see nii pikk video on? Kus nad lähed Eestisse tagasi, soovin sulle palju edu seal. Palju vahvaid portella, mis sinuga koostööd teha ja nad on midagi. Tervitek! Oh my god. Issand jumal. Ma pean uuesti mingi tegema juba. Millised emotsioonid siin nüüd kõidavad? Ulun. Pean uuesti meigi tegema. Nii armas oli. Tähteile. Joo. Karmas. I'm a fiend for a big dirty bassline. When I hear one, I have a great time. I get up at a man too like a choir. I let the bassline take me higher. My friends think that it's a bad habit, but I don't need no speed. No, I don't need no heroin. I don't want no coke. You can keep your catering. I'm a bassline junkie. I'm a bassline junkie. I'm a bassline junkie. I'm a electric fuck you. Big, bloody, stinking. No ahoi rahvas, mul on jäänud nüüd Austraalias olemisel lõpuni 6 päeva äkki. Midagi sellist, järgmisel nädalal lendan. Ma lähen täna tatoveeringut tegema Austraalia mälestuseks ja ma ei tea, mida ma veel täpselt teen, aga ma mõtlen selle välja nendega seal koos olles, et see on mingi walk-in tattoo stuudio, et proovime selle ära ja siis ma annan teile ka pärast muljeid selle kohta ja näitan, milline see välja näeb, sest ma absoluutselt ei tea veel, kuhu ma selle teen. No nii, täna on meil reedene päev.
Tätoveeringu tegemisest on nüüd üks päev möödas, ma sain alles eile tätoveeringut minna tegema ja üllatavalt odav oli, väga ruttu tehti ära ja mega ilus töö on, et ma olen väga rahul. See on siis Austraalia mäpp, kängurud, rand, siis on päike ja siis Aussi legendaarne siis lause, mida kõik ütlevad ka. Ma olen hästi rahul, et ma selle tegin, et see siuke armas mälestus. Ühesõnaga, mul on nüüd 2 päeva jäänud. Tegelikult on päris kurb olla, et ei taha üldse ära minna, aga it is what it is. Elis. Kui halb valgus. Tšau, ma olen jälle haige. Õudne. Me tulime Siigsäägi, see on meie paik, kuhu me alati lõpetame pühapäeviti. Väike rutiin ikka. Tegelikult ma peaks homme lendama, aga ma kirjutasin agendile, et äkki ta saab mu piletit paar päeva edasi lükata, sest et mul on full keha, nohu. Ma väga ei tahaks sellisena minna sinna lennukisse. Et ja, aga ma olen juba valmis minema tegelikult, et ega siin miski mind enam kinni ei hoia ja... Endal on natukene kurb. Mul on ka kurb, aga noh. Üks päev veel teed ikka ristuvad. Kui ma tagasi tulen Austraaliasse. Ja. Või siis, kui ma tulen Eestisse külla. To be continued. One day. One day. Aga jah, siin see meie seiklus saab siis läbi ja... Rohkem on et ei näe. Videodes. Eks ma ikka kuidagi sotsiaalmeedias näitan ennast, kuidas mul läheb, mis ma teen. Aga mul oli mega äge need 10 kuud sinuga siin. Küll sai ikka palju reisitud ja käidud, avastatud seda Perti. Saime käima seal põhjas ära ja 3 kuud Port Hedlandis ja... Juba. Never again, never again. Eks näitab seda, mis elu toob ja kui toovad juured tagasi, eks siis ma tulen tagasi ja sulle ma soovin ainult edu siin ja pane hullu Austraalias. Naudi täiega Eestit. Ja täiega ootan juba. Eestis ringi sõidad, siis tee videosi mulle ka. Saab tehtud. Nii, et me ikka hoiame ühendust. Ega me ära ei kao. Eks te järgmine kord näete juba siis, kui ma olen lennujaamas. Või kui mul on mingid update selle lendude osas. Aga ja, vahepeal ma ilmselt ei plaani filmida, sest ei ole mõtet oma häält siin raisata selle peale väga. Alrighty. Nii, et eks siis elu näitab, kuhu tee viib. Nii, et nautigem veel seda ilu vaadat Perdi linnast, kuidas Shaam ütles. Mega! Okei, bye! No nii, ma olen olnud nädal aega nüüd Perdis. Ravinud ennast terveks, käisin arsti juures, sain antibiootikumid peale, mingid köharohu ravimid, mis iganes. Ja mu lend läheb nüüd umbes 3-4 tunni pärast. Esimene lend oli ära, 10 tundi Dohasse jõudsin nüüd. Nüüd on teine lend Stockholmi, 7 tundi. Ja siis on viimane lend sealt Eestisse. Tegelikult on väga mõnusalt möödunud lennud ja ruumi on olnud ja üllatavalt vaikne on olnud. Natuke veel ja siis ma olen kodus. Ilmselt läheb lennuk täiega umbe, nagu üldiselt. Sest et me toodi siia bussiga, nii et ilmselt lähevad kõik need asjad siin full. Doha lennus oli ka algus, ma mõtlesin, et viimane minut ja siis tuli 2 venda ikkagi minu kõrvale. Ma lootsin, et ma saan 3. reas üksinda istuda, aga näed, ei joppa mitte kunagi sellega. Toit oli nagu ta oli. Ma magasin 10-tunnises lennus 6 tundi vähemalt. Ma olen sarimagaja lennukites, sest ma ei suuda üleval olla, mul tekib kohe uni, kui ma üles jõuan. 7-tunnine lend ja ma olen üksinda. Oh my god!
tundi lennukiga sõitu, mis mul vist eales olnud oli. Sööki, algsi, kõike nii palju maga, kuidas tahad, mul kedagi taga ei ole. Ma saan mõlemad toolid alla lasta ja räigelt lebotama. Lihtsalt võib-olla see oligi saatus, et ma pidin haigeks jääma, et sellist luksust elada. Lihtsalt ühe korra ma naudin oma viimast 6 tundi lennu ja siis oleme Stockholmis. Homne päev. Jõudsin omadega eile nüüd koju. Lennud läksid üllatavalt mõnusalt ja kiirelt. Aga midagi peab ju alati minema pekki. Ehk siis minu kohver ei jõudnud eile Eestisse. Tegin siis raport eile ja jäi Stockholmi. Nii et täna jõudis Eestisse ja nüüd ma kohe lähengi oma kohvrile järgi. Aga need 2 kohvrit, mis Eestisse jõudsid, ma siin nüüd näitan teile kohe see segadus, mis siin voodi peal toimub, aga nüüd ma pean hakkama sorteerima ja kõik asjad ära panema, et see on paras peavalu. Aga põhimõtteliselt siin on siis kogu see 2 kohvri segu, mis mul siis tuli Eestisse sinna selle veduga. Ja nüüd ma lähen siis toon selle teise kohvri ka, et seal on ka päris palju asju. Ma olen rõõmsalt Eestis tagasi, kui kauaks seda ei tea. Aga siin kohal võib video ära lõpetada, et 6 aega sai seal Austraalias veel aega veedetud ja nüüd ma olen tagasi kodumaal. Ühesõnaga, bye!